jalan duit dak katik ini. Ah, iyo, nengok Lukman dulu. Halo, Jak. Apa ni? Halo. Kau di mano? Oh, cak biaso. Jingok be. OTW, OTW, OTW. Eight, seven. Ai, Jok, bener bae, cak tergesa-gesanya. Ngapo, Jok? Perasaan, Jak. Perasaan apo dio? Minjam duit. Hah? Minjam duit? Kau ini, minta dio? Cewek aku nah ajak jalan. Aku duit dak katik. Nah. Ai, Jok, kau ni sok-sokan ngajak jalan pulo. Kau ni besak gaya bae, buntu.